Savez-vous que par une simple prière, Dieu peut transformer votre vie? Récitez cette puissante prière des psaumes 27, psaume 91, psaume 18 et le psaume 35, entre minuit et 3 heures du matin avec foi et sincérité. Peu importe votre état émotionnel ou les circonstances, le Seigneur apportera alors un changement profond et spécial à votre vie. Rien ne sera plus pareil. Chers frères et sœurs, je vous souhaite la bienvenue sur la chaîne YouTube du révérend Doxa Salomon. N'hésitez pas à liker cette vidéo et à la partager. Pour nous aider à toucher davantage de personnes, à diffuser l'évangile et à impacter plus de vies. N'hésitez pas à commenter avec un Amen après avoir récité la prière. Il est recommandé lorsque vous désirez faire cette puissante prière de la faire entre minuit et 3 heures du matin. Profitez de ce moment pour solliciter une protection divine pour sécuriser votre foyer, vos proches, vos affaires, vos finances et vos rêves sous la vigilance de l'Éternel. Et également arracher votre victoire sur les attaques intempestives des œuvres de vos ennemis. Ce moment de prière agit comme une forteresse, un bouclier qui nous préserve des attaques de l'ennemi. La Bible nous enseigne que notre lutte n'est pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés, les puissances des ténèbres de ce siècle et contre les forces spirituelles du mal dans les lieux célestes. C'est pourquoi, priez cette prière avec foi, sachant que vos prières à cette heure sacrée érigent autour de vous une protection impénétrable et vous assurent une victoire certaine. La meilleure façon de gagner une bataille est d'être à l'offensive. La plupart des croyants sont toujours du côté défensif des attaques spirituelles. Ce n'est pas la meilleure stratégie. Nous ne devons pas nous défendre uniquement contre l'ennemi, mais nous devons aussi attaquer l'ennemi à volonté. À travers ces points de prière, nous menons la bataille au camp des ennemis. Nous allons déraciner chaque graine démoniaque que le diable a sémé dans nos vies et notre famille avec l'aide de Dieu qui nous assistera et en combattant pour nous. Nous allons libérer des légions d'anges dans le camp de nos ennemis pour les disperser et les détruire tous au nom de Jésus. Cette prière de contre-attaque spirituelle donnera le rythme de votre victoire constante sur le royaume des ténèbres. Je vous encourage à engager cette prière avec chaque passion de votre cœur. Déclarez ces prières pendant 7 jours consécutifs, pendant les nuits, pour vous libérer des attaques intempestives de vos ennemis. Et surtout, faites cette prière puissante des psaumes 27, psaume 91, psaume 18 et le psaume 35 entre minuit et 3 heures du matin avec foi et sincérité. À la fin des déclarations de cette puissante prière de délivrance et de victoire, j'ai compilé 30 prières contre les attaques spirituelles par lesquelles plusieurs personnes ont été bénies. Unissons-nous dans la prière. Psaume 27. Je proclame: l'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair? Ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente.
Il me lèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente. Au son de la trompette, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix. Je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas ta colère sur ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Si mon père et ma mère m'abandonnent, l'Éternel me recueille. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, j'espère en l'Éternel. Je me confie en lui et tout mon cœur s'affermit. J'espère en l'Éternel. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Il est la forteresse de ma vie. Devant qui tremblerai-je? Quel que soit le mal qui m'attaque en tentant de me détruire, il ne peut jamais atteindre mon cœur, ni finir dans la défaite. Même si l'attaque est féroce, mon cœur ne craint rien. Même au plus fort de la lutte, ma confiance ne bronche pas. J'ai demandé une chose au Père et j'y tiens. Vivre en sa présence tous les jours de ma vie, savourer sa douceur et prendre soin de ses enfants. Il se place entre les malheurs et moi pour qu'il ne puisse pas me briser. Ou bien il m'attire en son intimité, ou bien il me donne de les dominer. Maintenant, je me sais plus fort que tous les malheurs possibles en la présence du Père. J'aime lui offrir toutes mes luttes quotidiennes en hommage d'action de grâce et lui chanter ce psaume à la gloire de son amour. Quand je pense à ma vie à venir, Père, écoute ma prière et réponds-moi avec bonté. Tu m'as dit de chercher ta face. Oui, Père, je la cherche, ta face. Ne me la cache pas. Même si je mérite que tu me repousses, n'oublie pas que tu m'as envoyé ton Fils. Il a pris une chair humaine pour m'approcher et m'offrir le salut. Maintenant, ne t'éloigne pas de moi. Recueille-moi comme un enfant, comme ton enfant. Même si tout le monde m'abandonne, je te prie de me montrer ton chemin, de m'indiquer toujours la bonne route malgré le mal qui me guette de partout. Surtout que le mensonge et la violence n'envahissent jamais ma vie. Je t'attends avec force et courage. Oui, Père, je m'attends à ton secours. Je m'attends à la délivrance. Psaume 91. Je proclame. Je demeure sous l'abri du Très-Haut. Je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui me délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il me couvrira de ses plumes et je trouverai un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Je ne craindrai ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. De mes yeux seulement que je regarde, et je vois la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Je fais du Très-Haut ma retraite. Aucun malheur ne m'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ma tente. Car il ordonnera à ses anges de me garder dans toutes ses voies. Ils me porteront sur les mains, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre. Je marcherai sur le lion et sur l'aspic. Je foulerai le lionceau et le dragon. Puisque je l'aime, il me délivrera. Il me protégera.
puisque je connais son nom. Je l'invoquerai et il me répondra. Il sera avec moi dans la détresse. Il me délivrera et je le glorifierai. Il me rassasiera de longs jours et il me fera voir son salut. Psaume 18. Je proclame. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le rocher solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'en serait de ses liens, et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel de secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranla et elle chancela. Les fondements de ses montagnes se mirent à frémir. Tout secoué de sa colère. De ses narines s'élevait de la fumée, et de sa bouche surgissait un feu dévorant. Des charbons embrasés en jaillissaient. Il inclina le ciel et descendit un sombre nuage à ses pieds. Il chevauchait un chérubin et il volait. Le vent le portait sur ses ailes. Il s'enveloppait de ténèbres pour se cacher dans leurs replis. Des nuages opaques et l'obscurité de l'orage formaient sa tente. De l'éclat brillant devant lui jaillissaient des nuages. De la grêle et des braises, l'Éternel tonna dans le ciel. Le Dieu très haut fit retentir sa voix. Et il lança de la grêle et des braises. Et soudain, il tira ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lança de nombreux éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle tempétueux de ta colère, le fond des mers parut. Les fondements du monde se trouvaient à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux. Il me délivre d'un ennemi puissant, des gens qui me haïssent et sont plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger, l'a éloigné de moi. Il m'en a délivré à cause de son affection pour moi. L'Éternel a agi en tenant compte de ma conduite juste. Comme mes mains sont pures, il m'a récompensé, car j'ai suivi les voies qu'il a prescrites. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne fais fi d'aucun de ses commandements. En lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures sous ses yeux. Avec ceux qui sont bienveillants, toi, Éternel, tu te montres bienveillant. Avec ceux qui sont irréprochables, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Et avec celui qui agit de manière tordue, tu empruntes des chemins détournés. Toi, tu sauves un peuple affligé. Tu fais baisser les yeux aux orgueilleux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Avec mon Dieu, je franchis des murailles. Parfaites sont les voies que Dieu prescrit. La parole de l'Éternel est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance. Il me trace un chemin parfait. Grâce à lui,
Je cours comme une gazelle. Il me fait prendre position sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier. De ta main droite, tu me soutiens et ta sollicitude me grandit. Tu m'emmènes à marcher sur un chemin bien large. Mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes ennemis. Je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir exterminés. Je frappe. Aucun ne peut se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me rends fort, fort pour le combat. Tu fais plier mes agresseurs. Les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite. Et ceux qui me haïssent, je les anéantis. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide. Et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les bois comme une poussière qu'emporterait le vent. Je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef d'autres peuples. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas. Mais maintenant, ils sont soumis. Au premier mot, ils m'obéissent. Et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage. Tremblants, ils quittent le bastion. Dieu est vivant. Qu'il soit béni. Lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche. Il me soumet des peuples. Il me délivre de mes ennemis. Oui, tu me fais triompher d'eux. Tu me délivres des hommes violents. Aussi je publie tes louanges parmi les peuples, ô Éternel. Je te célèbre par mes chants pour que l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté l'homme ou la femme qui de sa part a reçu l'onction d'huile sainte. Ma vie et ma postérité pour toute l'éternité. Je t'aime, Père. Toute ma force vient de toi. Mon Père est pour moi un roc solide. Avec lui, je suis en sécurité. Dans mes luttes, je me cache en lui comme dans une forteresse imprégnable. Qu'il soit loué. Dès que je l'appelle, il est là pour lutter avec moi contre le mal. Quand je suis presque vaincu face au monde des ténèbres et des tribulations de la vie, je crie ma détresse. J'appelle mon Père à mon secours. Malgré les appels qui lui viennent de partout, il écoute mon cri personnel. Pour me rassurer, il me fait saisir sa présence par le fracas d'un orage éclatant. Le Seigneur me sauve car il m'aime. Tout tremblant autour de moi, des éclairs mettaient le feu aux arbres, des nuages ont enveloppé la terre. Il faisait noir comme au fond de la mer. Plutôt que d'avoir peur, j'ai eu l'impression que mon Père renversait l'univers pour me dire qu'il était avec moi dans ma lutte contre le mal. Il me donne de comprendre qu'avec lui, même les pires menaces restent impuissantes. Il m'en donne la preuve au jour d'un désastre, car il m'en dégage toujours. Je suis réellement libre. Tout cela, il le fait non plus pour manifester sa force comme jadis, mais pour me faire comprendre qu'il m'aime. L'Éternel, mon Dieu, m'aime. L'Éternel, mon roi, m'aime. L'Éternel, mon sauveur, m'aime. Toi qui es notre lumière et notre refuge, nous nous tournons vers ta présence dans l'humilité et la foi. Dans les moments de trouble, que ta paix enveloppe nos cœurs et dissipe nos craintes. Accorde-nous la force d'affronter les défis de la vie et guide-nous dans ta vérité. Que ta parole soit une lampe sur notre chemin, illuminant ainsi chaque pas que nous faisons, ma famille et moi. Dans les moments de solitude et de peur, nous te cherchons, Éternel. Permets-nous de demeurer dans ta présence, là où nous trouvons refuge et réconfort. Fais-nous sentir ta proximité et ta protection. Seigneur, nos cœurs aspirent à te connaître davantage.
Permets-nous de méditer sur ta bonté et ta grâce, même au milieu des tempêtes de la vie. Que notre adoration monte vers toi comme un doux parfum. Protège-nous des embûches de l'ennemi. Détourne toute malveillance loin de nous. Accorde-nous ta sagesse pour discernement et ta force pour persévérer dans la droiture. Dans nos moments de faiblesse, sois notre force, ô Dieu. Élève-nous au-dessus des doutes et des tourments. Que notre confiance en toi demeure inébranlable, car tu es notre secours constant. Seigneur, entends nos prières et sois attentif à nos appels. Que ton amour et ta bienveillance nous accompagnent chaque jour. Que ton regard bienveillant soit sur nous et sur ceux que nous aimons. Ô Dieu, nous nous réfugions en toi, notre abri sûr, notre forteresse. Ma famille et moi, nous croyons fermement que celui qui demeure sous la protection de l'Éternel trouve refuge sous ton ombre toute puissance. Nous te remercions pour ta fidélité constante, pour être notre rempart, notre protecteur pour toujours. Dans les tourments de ce monde, nous cherchons refuge sous tes ailes, confiants en ta protection et en ta présence réconfortante. Que ton bouclier nous entoure de paix. Que ta vérité soit notre guide. Nous te prions pour ta délivrance des pièges tendus, des maladies cachées, des angoisses de la nuit et des fléaux du jour. Que ton amour nous enlace, que ta paix nous abaisse. Permets que ta lumière brille dans nos vies, dissipant nos craintes et illuminant notre chemin. Guide-nous, ô Seigneur, dans chaque pas que nous faisons. Seigneur mon rocher, c'est toi que j'appelle. Ne reste pas sans me répondre, car si tu gardais le silence, je m'en irais, moi aussi dans la tombe. Entends la voix de ma prière, quand je crie vers toi, quand je lève les mains vers le Saint des Saints. Ne me traîne pas chez les impies, chez les hommes criminels. À leurs voisins, ils parlent de paix quand le mal est dans leur cœur. Traite-les d'après leurs actes et selon leurs méfaits. Traite-les d'après leurs œuvres. Rends-leur ce qu'ils méritent. Ils n'ont compris ni l'action du Seigneur, ni l'œuvre de ses mains. Que Dieu les renverse et jamais ne les relève. Béni soit le Seigneur qui entend la voix de ma prière. Le Seigneur est ma force et mon rempart. À lui mon cœur fait confiance. Il m'a guéri, ma chair a refleuri. Mes chants lui rendent grâce. Le Seigneur est la force de son peuple, le refuge et le salut de son Messie. Sauve ton peuple que nous sommes. Bénis ton héritage. Veille sur lui. Porte-le toujours. Dieu, notre rocher, notre forteresse. En toi nous trouvons refuge. Ta force est notre bouclier. Ta lumière au cœur de nos ténèbres. Nous te louons pour ta fidélité inébranlable et ta justice parfaite qui nous entoure comme un manteau. Dans nos moments de détresse, tu es là, prêt à nous secourir. Tu fais éclater la lumière dans nos vies, dissipant nos craintes les plus profondes. Ta voix gronde dans les cieux pour nous délivrer de tout danger. Nous élevons au-dessus des ténèbres et des tempêtes. Avec gratitude, nous louons ta grâce et ta miséricorde infinie. Tu fais de nos chemins tes sentiers sûrs et stables. Tu nous équipes de force pour affronter chaque défi, faisant de nous des vainqueurs dans les batailles de la vie. Nous te remercions pour ta sagesse qui guide chacun de nos pas. Puissions-nous être fermes, debout sur ton rocher, confiants en ta protection constante. Que nos cœurs remplis de louanges et de reconnaissance pour ta constante présence soient émerveillés. Dans le nom précieux de Jésus. Psaume 35. Je proclame. Éternel, accuse ceux qui m'accusent. Combat ceux qui me combattent.
Empare-toi du petit et du grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et déçus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma pète. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit sombre et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. C'est sans raison qu'ils m'ont tendu un piège. C'est sans raison qu'ils ont creusé un trou pour m'enlever la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste. Qu'ils soient pris dans le piège qu'ils ont tendu. Qu'ils y tombent pour les ruines. Alors j'exulterai de joie en l'Éternel. Je me réjouirai à cause de son salut. Tout mon être dira, Éternel, qui peut comme toi délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui les dépouille. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur les faits que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Je suis abandonné de tous. Moi, quand ils étaient malades, je mettais une tenue de deuil. J'humiliais mon âme par le jeûne. Je priais, la tête penchée sur la poitrine. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, j'étais accablé de tristesse. Et maintenant que je trébuche, ils se rassemblent pour se réjouir. Ils se rassemblent à mon insu pour me calomnier. Ils me déchirent sans arrêt. Avec les impies et les moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, combien de temps le supporteras-tu? Protège-moi contre leurs attaques, leurs actes de violence. Protège ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Ils sont à tort mes ennemis, qui ne se réjouissent pas à mon sujet. Ils me détestent sans raison. Ils m'insultent, même avec leur regard. Oui, leur langage n'est pas celui de la paix. Ils inventent des mensonges contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent la bouche contre moi. Ils disent, ah, ah, nous l'avons vu de nos yeux. Éternel, tu as tout vu. Ne reste pas silencieux. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi. Lève-toi pour me faire justice, mon Dieu. Toi qui es mon Seigneur, défends ma cause, ô roi de gloire. Juge-moi conformément à ta justice. Éternel, mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans le cœur, ah, voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons anéanti. Que tous ensemble, ils soient honteux et rougissent. Ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion. Ceux qui s'attaquent à moi. Qu'ils aient de l'allégresse et de la joie. Ceux qui prennent plaisir à me voir justifié. Ils pourront dire sans cesse que l'Éternel est grand, lui qui veut la paix de son serviteur. Alors ma langue célébrera ta justice et ta louange tous les jours. Père, je fais appel à toi pour détruire le mal qui m'attaque de partout. Dresse entre moi et mes ennemis un mur solide, le mur de ta miséricorde. Je sais que tu seras toujours là pour me secourir, pour me rendre invulnérable à toutes ces attaques sournoises de mes ennemis. Je t'en prie, sois mon salut. Que mes ennemis soient toujours déçus quand ils cherchent à me détruire. Qu'ils soient réduits à rien avec leurs projets de malheur. Qu'ils ne pèsent pas plus que la graine au vent quand l'esprit du vent de l'Est souffle sur eux. Que ceux qui en veulent à ma vie soient incapables de se protéger. Quand mon Sauveur, l'Éternel, les combat. Le mal n'a aucun droit sur ma vie. Il se cache sous des apparences trompeuses et dissimule le vide pour m'y faire tomber. Éternel, mon Dieu, mon roi,
qu'il se fasse prendre à son piège, qu'il tombe lui-même dans le vide et qu'il produise sa propre destruction. Alors je me réjouirai à cause de toi et je sauterai de joie d'être sauvé. Tout mon être proclamera: ô Éternel, tu es merveilleux. Il n'y en a pas comme toi. Tu donnes aux faibles de vaincre les forts. L'humilié et le pauvre, tu les débarrasses de l'exploitation par le malin. Au nom puissant de Jésus-Christ. Père, alors que je m'engage dans cette dernière ligne de la prière, donne-moi la force de triompher en ton nom. Joigne chaque point de prière que je prierai avec le feu de Dieu. Je reçois un pouvoir divin pour détruire tous les pouvoirs démoniaques de ma vie. Tout instrument de destruction façonné contre moi depuis ma naissance prenne feu au nom de Jésus. Chaque agent du diable affecté contre moi pour me détruire spécifiquement tombe sous le pouvoir du nom de Jésus. Ô Seigneur, que la forteresse des démons soit détruite par le feu de Dieu. Chaque mur démoniaque construit autour de moi par le diable reçoit le feu et la foudre de Dieu pour être détruit à jamais. Au nom de Jésus, je m'adresse à chaque connexion du diable dans ma vie. Déconnectez-vous au nom de Jésus. Chaque propriété du diable déposée dans ma vie prend feu au nom de Jésus. Toute activité du diable se manifestant sous forme de frustration dans ma vie soit détruite au nom de Jésus. Je refuse d'être frustré par les plans de Dieu pour ma vie. Au nom de Jésus, toute source de frustration mise à ma disposition reçoit le feu de Dieu. Au nom de Jésus, je récupère chaque bon miracle et témoignage arraché de ma main par l'esprit de frustration. Au nom de Jésus, toute activité du diable se manifestant sous forme de découragement dans ma vie soit paralysée au nom de Jésus. Toutes les bonnes bénédictions, opportunités et chances que j'ai manquées à cause du découragement, je vous récupère au nom de Jésus. Toute activité du diable se manifestant sous forme de perte de temps soit paralysée au nom de Jésus. Chaque démon qui perd du temps dans ma vie, perd ton emprise aujourd'hui même au nom de Jésus. Tout agent du diable chargé de gaspiller mes biens, perd ton emprise au nom de Jésus. Tout agent du destructeur chargé de gâcher ma vie, perd ton emprise au nom de Jésus. Je récupère toutes mes années perdues au nom de Jésus. Je récupère toutes mes chances, toutes mes opportunités gâchées au nom de Jésus. Je récupère tous mes biens gaspillés au nom de Jésus. Tout pouvoir du destructeur détruisant les bonnes choses de ma vie au bord de la manifestation tombe au nom de Jésus. Toute puissance du destructeur coupant les bonnes visions et les rêves au bord de la manifestation tombe au nom de Jésus. Toute puissance du destructeur coupant les bonnes visions et les rêves au bord de la manifestation tombe au nom de Jésus. N'importe quel pouvoir assigné par le destructeur pour couper court à ma joie, lâche prise au nom de Jésus.
toute bonne chose qui a été amputée dans ma vie reçoit une nouvelle vie et commence à germer et à prospérer. Au nom de Jésus, Père, je te remercie d'avoir répondu à mes prières, restant ferme dans l'autorité et la victoire que j'ai en Jésus-Christ, au nom puissant et glorieux de Jésus. Je prie. Amen. Chers frères et sœurs, je vous encourage à dire Amen dans la section de commentaires ci-dessous en rendant grâce à Dieu. Je proclame que toutes les bénédictions de cette prière sont maintenant sur vous par le nom de Jésus. Écoutez cette prière pendant 7 nuits et observez le Seigneur accomplir des miracles dans votre vie. Pourquoi le chiffre 7? Vous priez, vous le demandez. Le chiffre 7 a une signification dans le royaume de Dieu. C'est un chiffre sacré qui représente souvent la plénitude, la perfection ou l'accomplissement divin. Donc si vous déclarez cette prière entre minuit et 3 heures du matin sur cette chaîne, pendant les 7 prochaines nuits, attendez-vous à ce qu'il se produise quelque chose d'extraordinaire dans votre vie. N'hésitez pas à partager vos témoignages dans les commentaires. Envoyez également cette prière aux membres de votre famille, à vos amis qui ont besoin de la bénédiction et de la protection, ainsi que de la victoire à partir de cette prière de minuit à 3 heures du matin. Que le Seigneur vous bénisse abondamment et puissamment. Par le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen.